Llegamos, miren, aquí está. Esto es la cabaña. Esta es la vista que tenemos, ¿sí? Aquí, para hacer fogata. Miren. ¡Ay, está bonito! Vamos a ver. Vamos a conocer. Les voy a hacer un tour. Aquí está la entrada. Aquí estoy yo. ¿Qué pasó? ¿Por qué? ¿Qué hay? Me da miedo. Ay, ¿por qué les da miedo? Ok, esta es la cocina. Oh, la cocina está bien. Ok. ¿Qué hay acá que les da miedo? Le dio miedo el oso. Oh my god, look at the bed. Wow, this is beautiful. Mira para acá. Precious, ¿tienes miedo? Ay, Campita. Campi, ven. Campi, ven. Juan Carlos Campana tiene miedo. ¿Qué pasa? ¿Qué es? Es otro basement. Ay, es que los... Here they are. Ahí viene mi hermana. Dile, aguas. Aquí te cambio. Quita, Campi. Agárrala, Lupe, agárrala porque si no la van a atropellar. Hola. Ok, sorry. Oh my god, casi no se ve. Ya no he grabado, pero ahorita vamos a hacer una fogata. Acá, miren, tenemos un arbolito de Navidad. Aunque todavía falta, pero ya lo tienen aquí. Ok, vamos a hacer una fogata. Ay, está muy oscuro, casi no. Aquí está. Estamos aquí. ¡Ay! Está fuerte el humo. Hace nada de porque está aquí en Nueva York. Ok. Aquí estamos ahorita. Vamos a estar aquí un rato. Son como, van a dar casi a las 8 de la noche. Entonces aquí vamos a estar como unas 2 horas. Y ya nos pasamos como a las 10 y vamos a jugar. Ay, no. ¿Cómo que me fije? Más bien ella que se fije. Ay, miren qué bonito jardín. Está bonito aquí. Allá está otra área. Me cambio. ¿Qué se ve? La tortuga. Oh, miren, una tortuga. Look. ¿Sí la ven? Ahí está la tortuga. No, Campi. Ay. Oh, miren, también hay un pescado. ¿Te hubieras traído su agüita de No, no un pescado. Un pez. Pero no le trajimos agua. ¿Mm? No le trajimos agua al campo.
Miren, ahí hay como dos pescados medio raros. No sé por qué están raros, pero bueno. Hola. Acá viene Lupe, Alex. Hi. Hey. So, ahorita les enseñamos. Ya nos íbamos, pero queremos tomar fotos y quería grabar un poquito para enseñarles. Miren, no sé si se puede ver el puente ya. No, creo que no. Pero ahorita les voy a enseñar. Here we go. So, allá viene Juan Carlos. So beautiful. Miren estos soles. Se mira tan bonito. Esa es la vista que tenemos. Es preciosa. Vamos para acá. ¿Dónde se fue? Fueron estos chicos. A ver, vamos a ver qué hay por acá. ¿Qué hay acá, bebé? ¿Qué? ¿Es todo? Oh, mira, aquí llega al final, pero miren. Cuidado, Alex. Ay, campañita. Ay, ¿qué tiene? Miren. This is beautiful. Ok, ahorita voy a tomar unas fotos aquí, pero...